You say you wan learn how to drive. Na wetin I come make you teach me. You have come to the right place. See, Okay. I've been driving for the past 35 years. This man. There is no car I have not driven. Trailer o, Hilux, I have driven all of them. Really? Yes, I don drive all of them. Na small thing. Oga, But wait, sure wait. say you no dey whine me like this. What do you mean by that? No vex. I'm telling you, I've been driving for the past 35 years. You're telling me say I dey with you. I dey with you. No vex. No vex. I dey with you. But wait, make I ask you first. Where you see money buy this car? Oga, which kind question be that one now? You must be a Yahoo boy. My spirit dey tell me say you be Yahoo boy. This man. See the way wey you dress sef, you show for your body, you a Yahoo boy. Hmm? Are you a Yahoo boy? Oga, wetin be all this question? You must be a Yahoo boy. Ah, where did you see money to buy this kind car, small boy like you? But that one no be why we come here, sha. So, e get things wey I go teach you before you begin to drive. Hmm? Okay. You need to know the part of the car. Okay. Hmm? You see this thing? You see this thing? Na im dem dey call whiner. Wetin I talk? Wetin? I say na im dem dey call whiner, whiner for car because e dey whine. See am? You see as e dey whine? Na me buy this car, na steering dey tell me say be this. You argue with me? Ah, no vex na. Ah, why you dey argue with me? No vex. I no go teach you again o. I've been driving for the past 35 years. You come dey argue with me? Oh yeah, no vex. This is called whiner. You know see say e dey whine. See how e dey whine. It's called whiner. Okay, whine. Okay, sir. Okay, sir. Hey, it's called whiner. Wetin I talk? Whiner. This is called the whiner. Whiner. Hmm? The whine. Okay. This one, na im dem dey call car prick. Funny Wetin I people. talk? Car prick. Yes, you know say as your prick dey, na so the thing dey. See am. Na the shape of prick na im dey take do am. They call am car prick. But this one no dey fall now. E no matter. Na car prick. See am, you know say as e be, na as person prick dey na e be, na car prick dem dey call am. Okay, sir. Car prick. Car prick. Our mumu not too Oga, much. this place hot now. Make we try on AC now. Come on, come on. What? See this small boy, yo. You never even learn how to drive. Na AC dey hungry you. Yahoo boy like you. Yes, you, because you're a Yahoo boy, you make money. So you can do anything you like. But Oga, here dey hot now. Make we on the AC now. No, you have to learn before you talk about AC. Besides, the AC no be for here dem dey on am, na for bonnet, and I no fit go open the bonnet now. But I dey see AC. Wetin be? Oga, that is not AC. This is acid. Acid. AC. Acid. Acid. You wan pour us acid? If you tell you say na acid go comot for this car. No vex. No vex, Oga. May God. No make me vex. I no go teach you again o. No vex. Wetin hard for car na reverse. Okay. Hmm? So I go teach you how to reverse. If you look back, you go see say pole dey for there. That pole. Yeah. Ehen. I go reverse the car, go there. Okay. Then after that one, you go come do am. Okay. You go do wetin I do. Okay, okay. The engine dey nice, e dey sound well. The engine dey sound well. Yeah. So, wetin I say I go teach you? Reverse now. Reverse, ehen. E dey for handbrake, abi? Yeah, e dey for handbrake. Okay. Where dem dey match leg for here? Where dem dey match leg for this your car? Oga, you no dey see am. Okay, okay. Which one be the brake? Which one be the throttle again? But na you dey teach me, na you suppose dey tell me. Yes, na person no dey forget something. Ah, for the past 35 years. Ah. Na this one be the throttle, this one be the brake. Na that one be the brake. Okay, this one be the brake. Then that one. This one be the brake. Then this one be the throttle. Okay, okay, no wahala. Ah, you know, it's been a long time, but you know, it's coming back to me. It's coming back to me. Okay, okay. See, if I teach you car finish, you fit drive from here go Ukraine. Hey. You fit drive from here go Ukraine. I dey with you. All the boys I have taught how to drive cars. They dey drive anyhow. Will you keep quiet? Express anywhere you fit drive go. As long as na me teach you. So thank your God say na me dey teach you how to drive o. Okay. Okay. Oga, match, you no dey match the brake na. Oh, no vex, no vex. You go first match brake. No vex.